jang da ai, dai daw let mat rai nga ai, kalang lang hpung htawt mat ai shaloi, dai daw let mat ni ra ai, ndai zawn re ai aten hta jai lang na matu mung rai nga ai, grau nna gaw, Karai Kasang hpang de ta mara ap nawng kyu hpyi ya lam gaw, grau nna Karai Kasang lam woi na, chyeju nnan madun na lam rai sai, dai majaw, ya ndai aten hte akyu hpyi ai hte, dai daw let mat ap na re. Karai Kasang e, baw hkyung zau doi hte, namung seng ai hpe nang wa jaw ya ai shayi sha, baw hkyung nang seng, Karai Kasang hpang de anhte woi sa nna, Karai Kasang matut nna lam woi shaman bawk sin na, akyu hpyi ap nawng nga ga ai. Dai majaw, anhte a ap nawng ai myit masin hpe Karai Kasang hkap la na, shaman ya rit. Shayi sha baw hkyung nang seng hpe Karai wa shaman ya nna bau sin nga u ga, shayi sha baw hkyung nang seng hpe Yehowa shi a myi man nhtoi jahtoi nna matsan dum nga u ga, shayi sha baw hkyung nang seng hpe Yehowa mada mara nna tutnawng e ngwipyaw shawa.